30 yıl devamında qırımtatar halqı bir halq olaraq öz toprağında yaşay. Evler quramız, bala ve torunlarımıznıñ ferağını körip quvanamız, kitaplarını neşir etemiz, Qırım aqqında türklerini yırlaymız. Amma ana toprağımızğa kimniñ ve neniñ sayesinde qaytıp olğanımız aqqında çoq tüşünemizmi? Biz evlerimizge qaytmamız içün öz sağlığını, serbestligini, canını, yaşayışnı feda etken insanlarnı hatırlaymızmı? Olardan biri Sabriye Seutovadır. Sabriye Seutova, jurnalist, yazıcı, publitsist, uquq qoruyıcı, milliy areket veteranı, qırımtatarlarnıñ Qırımğa qaytuv oğrunda faal küreşçisi. O, nasıl edi? Özüniñ bu qadar qısqa, amma parlaq ömürini o, nasıl yaşadı? Sabriye Seutova 1953 senesi oktâbr yigirmide Qazahstannıñ Amangeldi köyünde dünyağa keldi. Soñra qorantası Uzbekistannıñ Yangiyül şeerine köçti. Anda onıñ bütün balalıq ve gençlik yılları keçti. Daa 12 yaşında eken, onıñ eserleri Lenin bayrağı gazetasında basılıp başlağanınen, O, öz kelecek zenaatını belgiledi ve sabıq sovet zamanında yekâne olğan Taşkent pedagogika universitetine qırımtatar tili ve edebiyatı bölügine oqumağa kirdi. Elbette, gruppamızda o, yahşı talebelerden sayıla edi, alâcı edi. Studentler arasında, qızlar arasında Sabriye er şeyden farqlı edi. Er vaqıt birinci ralede otura edi. Pek diqqatlı edi. Ocalarnıñ lektsiyalarında pek diqqatlı edi. Yetmiş yedinci senesi Sabriye Seitova Taşkentteki Nizamiy adına pedagogika institutınıñ qırımtatar edebiyatı ve tili Bölügini bitirgen soñ, doğrudan-doğru Lenin bayrağı gazetasına işke keldi. Sekseninci yıllarğa kelgende endi o, bayağı bir şeyler yapıp, bayağı endi körünip başlağan soñ, Yıldız mecmuasınıñ muharriri Şamil Alâdin onı nege, mecmuağa işke davet etti. Sabriyeniñ ikâyeleri o zamanda yazğan yaşlarnıñ ikâyelerinden Deyerlik bir tamam böyle bir ayırdı olıp tura edi. Sabriyeniñ eserlerinde deyerlik özüniñ obrazı, özüniñ tabiatı, özüniñ areketleri, özüniñ yürek uruşı, özüniñ bütün arzu-istekleri er bir satırda, er bir sözde, er bir cümlede özüniñ aksini tapa edi. Baqam, Sabriye, Yapraqlar töküleler degen povestni yazıp keldi. Bir gecede, bir gecede oturıp qaralağan qolnen yazğan kâğıtlarğa on eki, on üç saife şiy. Sen yuqladıñmı, Sabriye? dedim. Bir saatçik, bir saatçik yuqladım. Rusça qoşa edi bazı-bazı, Zato ya v repertuare. Dedim, Sabriye, sen, dedim, er vaqıt ne böyle ikâyeler yazasıñ, er anda öle, birevi öle. Ya Ayşe, dedi, bu ömürde, dedi, episi ketecek, dedi. Er şey bitecek. Bizden ne qalacaq? Bilmeyim, dedim, ne qalacaq. Yazğanımız qalacaq, dedi. Yazmaq kerekmiz, dedi. Ekinci künü körüştik. Kene yuqlamağan olsa kerek. Keldi. Şu ale mas-mavı ikâyeçigini yazıp keldi, pek de balaban degil, eki-üç saifeli. Ana o kitapnıñ içinde öyle oldı, adı da qoyuldı. Kitap endi dünya yüzüni körecekte Sabriyege ekstremist degen lağapnı taqtılar ve onıñ bütün faaliyeti bile kontrol astına kirdi. Ve birden neşriyatta, tipografiyada bu Sabriyeniñ kitapçığı yoq oldı. Bu yılları Sabriye endi milliy areketniñ faal iştirakçisi edi. O, özüne oşağan genç, qorqu bilmegen ve ükümet taraftan ekstremist olaraq adlandırılğan yaş küreşçiler sırasına qoşula ve olar beraber Vatanğa qaytuv oğrunda semereli işlerni alıp baralar. Bu gençler Kommunistik firqasınıñ Merkeziy komitetine mektüp yollamaq yerine narazılıq aktsiyalarını keçirmege teklif ete ediler. Bunen beraber, uquq qorçalayıcılarnen bağ tutıp, Halqara matbuat vastalarında çıqışlar yapa ediler. Ükümet ise buña qarşı aktivistlerni qapata, ruh hastaları yerleşken hastahanelerge soqa, evlerini tintip, eziyetley edi. Sabriye qoşuldı milliy areketke, mıtlaq mına bu milliy areket do Gorbaçövskogo vremeni, onı aytmağa isteyim, do Gorbaçövskogo vremeni, çünki o vaqıttedan yasaq edi milliy areketnen oğraşmağa, Sabriye qorqmay edi. Vatanperver edi, vatanperver edi. İstey edi, Sabriye Seutova istey edi milliy areketke yardım etmege, tırışa edi er bir yerde, er bir yerde olmağa. Demek, bizim halqımıznıñ Vetanımızğa qaytması içün milliy arekette iştirak etmesi, o büyük cesaretliktir. 100% bu işke özüni bağışladı. Halq içün. Balalarımız içün, bizim içün tarihımızda iz qaldırdı, faydalı iz. Oña işanğan, oña dayanğan insanlar çoq ediler. Birisi belkim özüni dost sayardı, belkim saymaz edi. Çünki o, oña mülkün edi işanma, o işançlı bir insan edi. Onıñ içün onıñ etrafında çoq insanlar vardı. Mitingi, naverno, bez nее nikogda ne prohodili, çto eto будет в Taşkente, v Çekçike, to est ona vsegda svoim slovom, svoim obraşeniем kak-to podnimala duh, zajigala ľudey. Gde-to v pâtь utra ona prişla ko mne, Ona govorit, mne nado ehat segodnâ to li Almalık, to li Bekabad, tam toj kakoy-to miting, da, to est vot eti mitingi şli, i vot za mnoy, govorit, hvost, pâtь utra, ona govorit, von, smotrю, deystvitelno dvoe stoyat na perekrestke, tak smotrят. Nu, togda eta sležka byla bolše, možet byt, daže čisto psihologiçeskaya, ona, nu, otkrıto, to est eto za toboy şli, vot, ili ehali na maşine dva çeloveka potihonçku. Nu, u nas vo dvore togda, nu, vı znaete, v Uzbekistane, kto jil, mnogih sosedey, tam s sosedami kalitочki, da, obşalis. A u nas, krome togo, eşe vo dvore protekal, nu, tak, arık nazıvalsâ v Uzbekistane. Ya govorю, davay odevaem rezinovıye sapogi, odel ey sapogi, po etomu arıku vıvel eyo sovsem v drugoye mesto, gde net sležki. 1987 senesiniñ yazı qırımtatarlarnıñ tarihına ebediy kirecek. O yılı Moskvanıñ Qızıl meydanında Sovet Birliginiñ çeşit regionlarından başta onlarce, soñra yüzlerce qırımtatarlar tarihta ilk büyük narazılıq aktsiyasında toplandılar. Narazıcılarnıñ talabı, sürgünlik yerlerinde yarım asır devamında öz toprağına asret olğan qırımtatarlarnı Vatanına qaytarmaq. Moskva vaqialarınıñ esas iştirakçileri, qartlar, qadınlar ve balaçıqlar. Birinci sıralarda ise milliy areketniñ faal insanları. Olarnıñ arasında, er vaqıttaki kibi, Sabriye Seutova. Alla qısmet etti, bizge 1987 seneniñ yazında, endi iyülniñ başlarında Moskvada körüşmege. Birinci insanlarnıñ esabında Sabriye de kelgen edi anda. O vaqıt biz daa çoq degil edik anda, başta sekiz-on adam, soñ bir qırq-elli adam, soñ endi yüzge yaqın adam olğanda balaban areketler yapıp başlağan edik. Altı iyül 87 senesi. Bu degil qırımtatar areketiniñ içinde, bütün Sovet Birliginiñ tarihinde birinci ele demonstratsiya oldı Qızıl meydanda. Bu demonstratsiyağa biz barğan vaqıtte degil 99%, 100 faizden belli edik, biz andan qaytmaycamız yahşılıqnen, çünki, nu, balaban iş edi bu. Lenin mavzoleyiniñ qarşısına bir yigirmi metre barlı-yoqlı biz anda tögerekke toplaşıp başladıq. Nu, qıçırmağa, Rodinu, Rodinu, plakatlar kötermege, ve anda ele davalar başlandı, tırtışmeler başlandı KGBşniklernen. Sabriye bu bütün iştiraklarda eñ birinci sıralarda em pek faal iştirak etkeni, bu birinci ele büyük bir numayışımızda ele iştirak etilgeni. Bu Moskvadaki olğan vaqialer, mitingler çoqusı bütün dünya memleketleri korrespondentleri salte press-konferentsiya yapa ediler. Başladılar, Sabriye Seutova o yaza edi, maqaleler yaza edi, informatsionnıy bu statyalar yaza edi. O zaman biz anda biñlernen adam olıp keçti Moskvada, çoqusı bele edi. Amma er kezniñ qolundan kelmey edi, aytayıq, mına jurnalistlernen bağ tutmağa bilgileri yoq edi, tanışlıqları yoq edi. O taraftan çoq edi ele vetanperver insanlar, amma Sabriyeniñ qolundan azçıq ziyadece kele edi. Em o ziyade yapa edi. Tamam şu 87 senesi, men aytqanımdayın, o çaresini tapa edi, intervyü bermege çet il Radio Svoboda olsun, Golos Ameriki, o vaqıt daa bir qaç ele bar edi, Sovet ükümetinde diñlemege imkân bar edi. Elbette ki, qorqa ediler, çünki o, dedim ya, bu 87, 88 senesi Moskva vaqialarında, o, Moskvada olğan bütün vaqialar aqqında, mitingler aqqında, Bu Amerikadaki bu bir sıra jurnalistik nelerge, agentstvolarğa, jurnallarğa, gazetlerge, Yaponiyadaki jurnalistlerge haberlerni bere edi ve daqqasınen degen dayın. İyül 31 künü, 1987 senesi Seutova diger Moskva vaqialarınıñ liderlerinen beraber apske alına ve uçaqnen Taşkentke yollanıla. Şu vaqıttan berli organ ve militsiya hadimleri oñı basqı astına alalar ve mitinglerde Sabriyeniñ çıqışına keder etmek içün yañı provokatsiyalarnı uyduralar. Oktâbrniñ üçünde Samarkand şeerinde oñı eki kere tutuqlaylar. 1987 senesi dekabr ayında Sabriye kene Moskvağa, Halqara gumanitar problemaları forumına barmağa azırlana. Anda o, bütün dünyağa öz halqınıñ problemaları aqqında ikâye etecek ola. Organizovывали forum, где должны были выступать представители различных вот движений, в том числе и национальных. И в том числе вот Сабрие Сеутова, Фуат Аблямитов должны были выступить на этом форуме и ознакомить общественность мировую с положением крымских татар. И, конечно, власть тогда постаралась сделать все, чтобы они просто не попали на этот форум. Тогда аэропорт Ташкентский был заблокирован, слежка. Цель была, чтобы, не, чтобы они не выступили там. Но, тем не менее, наши ребята сумели так организовать, что через там избавились от слежки, вывезли Сабрия Фуата в Казахстан, в Чимкент. И из Чимкента они уже сели на самолет и добрались до Москвы. Amma men çaresini tapıp Moskvağa keldim. Amma Moskvağa kelgen soñ napacan kene telefonnen bağlanıp, işte bir tanışlarnen bağlanacaq dayın, soñ telefon vastasınen körüşecek yerimizni ayttım, diñlep tapqanlar ğaliba. Ne miting, ne demonstratsiya, bir şey yanımızda yoq. Körüşecemiz, bu konferentsiyağa azırlıq körecemiz. Yoq, keldi bir opergruppa, pek müşküleli, jostko işte, burıp, sarıp, urıp, maşinalarına yüklep, meni alıp kettiler Matrosskaya tişina degen apishanege. Bir qaç kün anda tuttılar, mına bu konferentsiya bitkence, ştob bir türlü bizim sesimiz çıqmasın. Bizni endi alğan soñ, aynı şu opergruppa ala zahvat yapa, işte, Fuat ağanen Sabriyeni. Amma Sabriye ele ufaçıq nazik olsa bile, qarşılıq bildirmege tırışqan bu militsalarğa. Tilnen bir şey aytqandır, qolnen işte bekim prohodite degen vaqıtte, nu, qarşılıq bildirgen, ne proşlo. Onı urıp, endi esini coydırtalar. İ endi yımşap qalğan Sabriyeni dört adam ayağından, qolundan alıp taşlaycaq olalar arabalarına, işte, UAZik dayın bir arabaları bar eken, qapısını açqanlar. İ anda işte açuvlarını çıqarmaq içün taşlaycaq olalar onıñ içine, brosit, prosto kak meşok, kak budto bı taşlaycaq olalar, amma azçıq yañılalar i o qapığa kirmeyip başınen urula olarnıñ anavı stoykasına, qapılarnıñ arasında. И когда вот ее как бы сажали в машину, она головой об косяк автомобиля ударилась, как бы обмякла сразу, говорит, на какое-то время потеряла сознание. То есть это ну, черепно-мозговая, симптомы черепно-мозговой травмы. Oña baqmadan, kimse onıñ vaziyetine baqmadan, ekinci künü qoyıp onı poyezda Taşkentke yollaylar. Taşkentke kelgen soñ Sabriye hastahanege tüşti. Hastahanede yatqanda, madam ki, onı turğuzmaq mümkün degil edi. O, mına, ne tip aytqanda, rusça etip aytqanda, postelnıy rejimde olmaq kerek edi. Lâkin onı ayrıca, aksine, ondan mında, bundan onda taşıdılar. Но после этого у Сабрие начались проблемы. То, что потеряла сознание одно, но потом у нее появилась слабость. Насколько я помню, это правая рука была. Слабость в правой руке, головные боли, да, вот такие. То есть это было уже по клинике не совсем сотрясение, не легкая черепно-мозговая травма, а больше как ушиб мозга. Но власти, в общем-то, никак это не хотели признавать, что это вообще черепно-мозговая травма и что она связана с тем, что ее там как-то она ударилась во время задержания, скажем так, да, вообще не хотели ставить диагноз, да, у нее вообще там ничего нету, просто отит, отит или гайморит. Siutovanı Taşkentteki hastahanege yerleştireler. Amma yalıñız bütün Özbekistan boyunca Sabriyeniñ tarafdarları qırımtatar mitinglerini teşkil etip, narazılıqnı bildirgenlerinden soñ ve bunen beraber onıñ hastalığı aqqında bütün tış memleketlerniñ kütleviy matbuat vastaları tarif etip başladılar. Amma yanvarniñ ortasında militsiya hadimleriniñ basqı astından ekimler Sabriyeniñ ağır alda olğanına baqmadan hastahaneden çıqaralar. Сохранялись сильные головные боли, особенно когда какие-то нагрузки, все. И, в общем-то, это продолжалось, наверное, годы. Да? То есть эта травма бесследно не прошла. И в последующем, когда вот уже, в общем-то, развилось это у нее онкологическое заболевание, то есть э, э, онкология именно мозга, скорее всего, она тоже была спровоцирована вот той травмой. Uryaptı, men sizge aytqan edim, dedi, 87 senesi meni, dedi, nasıl urıp yaralağan ediler başımı. Ana, o endi özüni kösterip başladı. O vaqıtte meni köterip atqanda, militsioner aytqan edi, Oña bir şey olmaz, mışıq kibi er vaqıt ayaq üstüne tüşer degende, ekincisi aytqan edi, On yıldan soñ onıñ qoqusı çıqar, degen edi. Mına, men endi on yılğa yaqınlaşa yatam. Ğaliba, aqiqat da qoqusı çıqacaq. Men hastayım, dedi. O, dertke oğradı, hastalıq derdine oğradı. Tedaviylendi, defalarca ameliyat oldı. O dertten qutalıp olamadı. Doqsanıncı senelerniñ başında Sabriye Siutova halqınen beraber Qırımğa qayta. O vaqıtları er kes kibi yoqsuzluq ve marumğa oğray. Evsiz, işsiz, o ağır rak hastalığından qıynalıp, azaplarnı çeke. Buña baqmadan, suvuq ve sers mağazda yaşap, babasınen ev qurıp başlay. O ğarip Qırımğa kelgen soñ bek horlandı. Mında bermediler oğa kvartira. O yurdi anda-mında. Birevlerniñ evinde yaşadı, onı bilmeyim. Endi bu vaqıtta Sabriyeniñ savlığı da uymayıp başladı. Trolleybuslarda ketkende, avtobuslardan ketkende öyle bir sıcaq vaqıtlarda esini coyuv, böyle bir coyuv kibi ağırlıqlarğa rastkeldi. Sabriyeni hatırlağanda er vaqıt nasıldır bir qabaat duyğusı mende peyda ola. Neçün biz onı qorçalap olamadıq? Neçün biz oña bir yardım qolunı uzatıp olamadıq? Neçün, bilesizmi, biz epsimiz o vaqıt böyle qıyın alda edik, aşamağa ötmegimiz yoq edi Qırımğa qaytqan yılları. İç kimse onı işke almağa istemedi, çünki Taşkentte bu milliy areketteki, Moskvadaki bu aktsiyalarda iştiraki içün, elbette ki, Sabriyeniñ özü cismaniy kötek aşağan olsa, onıñ reberleri, redaktorlar, elbette ki, böyle bir tazıyıqlar, vıgovorlar aldılar, elbet, belkim bir tenbihler aldılar. Onıñ içün qorqtılar onı kene de işke almağa ve işke almadılar. Bir, bir yerge. İşsiz edi ve, elbette ki, işsiz adam aqçısız edi, çaresi yoq edi. Aşamağa aşı, yatmağa yeri yoq edi bu insannıñ. Maneviy bir basqılıq. Bizim de epsimizniñ bir bifarqlığımız, lâqaydlığımız onı mına bu hastalıqqa ketirdi. Öyle etip, Sabriye bu qadar istidatlı, millet içün iştirak etken, cesür bir qız. Özüniñ milletinden oña yardım ete bilecek insanlardan bu yardımnı köralmadı. A özüniñ temel, temel yaşağan yeri yoq edi onıñ. Nu, yapılmağan ev, a o tsokolnıy etaj, betondan duvarlar, anda işte bir, öyle bir set kibi bir şey qoydılar ona, o set üstüne İşte, yatır edi, yuqlar edi anda. Yerge pol yoq, topraq, topraq işte öyle netilgen, basılğan, basılğan topraq. Bu taraftan işte eçkiler hıçırıy, a duvarlardan sular, kondensat aqay, aqay, aqay. Yatqan yeri pek fena edi. Serislik, duvarlarda qaranlıq, küf, küf qoquy. Vay, canım, dedim, sen bu küf, ameliyattan soñ o küf içinde nasıl yatasıñ sen, nasıl olacaq? Ya napayım, kvartira bermeyler, dedi, maña, dedi. Evli-barqlı, qorantaları olğanlarğa O vaqıtları biraz qolayca edi. Vatan oğrunda canını ortağa qoyğan, ayatını ayamağan Sabriye kimsesiz, yañğız qala. Amma o da, er bir qadın kibi, qoranta ve bala aqqında arz ete edi. Biz Sabriyege de aytqan edik, bizim evimizde anam da ayttı, Sen, saña qoranta yasamaq kerek, qoranta tizmek kerek, bala-çağa olmaq kerek, apay kişi olaraq. O, böyle şaqa, şaqa, şaqa keçirip nete edi, başqa, başqa lafı nete edi. Onda birinci yerde sevgi tura edi. Men aqayğa çıqmaq içün men saylağan, seçken yigit uzunca boylu, Mavı közlü, kestane tüslü, sıq saçlı olmaq kerek. Eger tış körünişinde böyle çizgiler olmasa, men onı sevip olamaycam. Bu qadar cesür olğanına, bu qadar belkim sert şaraitlerde bulunğanına baqmadan, o, pek nazik qalpli bir qadın edi ve, elbette ki, er bir qadın kibi, o da bir sevgi, Onıñ mas-mavı degen, mavı tüsni pek belkim seve edi, çünki kitabınıñ adı Mas-mavı alem edi ve mavı közlü bir şahzadeni bekley edi, biz öyle şaqa ete edik. Lâkin kerçekten de öyle bir özüniñ hayallarında belkim qurğan bir ömür arqadaşını bekley edi. Bir kün çapıp keldi, Ayşe, maña quda keldi, dedi. Vay, dedim, maşallah, sen kelecesiñ bizge. Aldım eki qızımı, kettim anda. Soñ, balaban bir sumkalar bar edi o vaqıt, er kesde degil edi öyle sumka. Nazife qızım ana o sumkanıñ içine qoydı, Arzuny da onıñ içine qoydı, arqasına köterecek ola. Napasıñ, köbegiñ uzar deyim. Yoq, dey, men böyle balalar isteyim, dey. Amma, dey, bu oğlannı men begenmedim. Nasıl olacaq o, men begengen adamıma barmasam, ne olacaq bu yaşayış, degen edi. İnceçik, çoq bunday bir hafif, mulâyim, birinciden icadiy insan edi. Er şeyni yürekten yapa, samimiyliknen yapa, kerçekten yapa. O yürekten ağlay edi, tez-tez ağlama, ağlağan adeti bar edi. Bir kereden közleri yaşlana edi, bir şeyni begenmese, senen davalaşmay edi. Pamuqqa barğanda bir kün ketem öyle sıranen, kim-to ağlay. Barıp baqsam, Sabriye, ana o pamuq çuvalınıñ üstünde otura, ağlay. Vay, Sabriye, ne ağlaysıñ desem, mana bu çuvalnı nasıl men köterip alıp keteyim, to ağır o, dey. Eki türlü insan edi. Birden bala ola edi, birden bir 60-70 yaşlarında apay kibi ola edi. Onıñ bir bala canlı bir yüregi bar edi. Qızçıq, inceçik, dülberçik, saçı, able saçlarını yibere edi, dülber bir, öyle bir, ne deyim sizge, genç edi öyle. Qalbi ğayet temiz, ğayet böyle bir sade. Yaş balalarğa ait bir temizlik olğan bir insan edi. O, pek cesur, vetanperver ve qorqu bilmez bir qızçıq edi. Yaş qızçıq, arıq, bilmem, 45 kilo ya bar edi, ya yoq, amma pek cesürlik ve qaramanlıq onda pek çoq edi. Sabriye keskin baş ağrılarından çekişe. Rak er kün küç-taqatnı ala. Er bir nefes, er bir aytılğan söz, er bir yapılğan yutum suv oña azap çektire. Sabriye ölüm alına kele. O, olğanı 44 yaşında edi. Penceresiz, camsız, tabansız, tavansız bir ev, er tarafı beton, onıñ içinde bir kiçkene odaçıqta tahtadan bir krovat yapıp, onıñ üstünde yattı ve o krovatta soñki gecesi buzlap-buzlap, Men bu gece yolcuyım, men endi sizlerni terk etem, dep şu gecesi aramızdan ketti Sabriye. Yoq, o can ağırsınen kitti o. Can ağırsınen kitti. Ebet, özü canını işte halqqa berdi demeye mümkün. Vложила душу в борьбе за возвращение и была одна из самой активной девушкой, которой энергия просто из края вон брызгала энергии, которая от нее шло. И желание что-то делать, постоянное движение, постоянно в мыслях. Конечно, это большая потеря для татарского народа. O qadın daa ana olıp yetiştiramadı. Aile qurıp yetiştiramadı. O sadece halqımıznıñ fedakâr bir qızı edi. O cemiyetke, bizim toplumğa özüniñ yapqan işinen, özüniñ cesaretliginen böyle bir şekilde çağıruv yaptı. Ğaflette olmañız, uyanıñız, bizler, artıq bizim zaman keldi. Daa çoq şeyler yapmaq zamanı keldi. Sabriye Seutova qaramanlar sırasında. Fedakâr qırımtatar qadın qaramanı. Afu sorar edim. Bizni bağışla dep afu sorar edim. Vatan içün qurban kettiñ, Vatan seni bilmedi. Ana yurtqa qavuştıñ sen, lâkin qalbiñ kelmedi. Yaşlığına toymay kettiñ, sevilmediñ, sevmediñ. Dünya böyle olur dep, iç aqılına kelmedi. Mum çıraqday söndiñ kettiñ, Qaliplerde bar iziñ. Yüreklerde silinmez iç Seniñ aydın yıldızıñ.